Bawipa ṭha kan nih zong kan nih chungkhar khar zong kan hnu lei zarh zarh hnih chung kha kan dam lo ve ngai keimah hna hi atu hi ka aw zong he fiang lo. Rawl Khrihfabu pi nih rawl thlacamnak kan van neih i program van i peh thluahmah in khan kik fak tuk in kaa tlaih i rian zong sau ngai hi ka ṭuan kho lo takhan kan um natein Bawipa nih a kan zaangfah i atu ahcun kan nih chungkhar khar zong nan thlacam piaknak thawng in kan dam ve ti kha van chim ka duh i tuzingka caan ah hin kan Khrihfabu member chung zong in a dam lomi zong zeimawzat nan um ve ko lai. Tlangrai kha fak taktak. Tlangrai ka zawt vialte lak ka chuah kan tu tiang ah khan a fak bik si men la ta ka ruah i maw a fak taktak a si. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭha, nunnak a kan hlanh rih, damnak kan nei rih i Bawipa ṭhatnak, Bawipa a vel ngeihnak phuang kho ve ding le chim kho ve ding in nan hmaika ka van dir ṭhan ve khawhmi zong hi Bawipa zaangfahnak thawng a si timi kha ka van chim duh ṭhan i Tutan ah hin thawngṭha bia i hrawmṭi hna usih ti kha caan na nei tiah an van ka chim i a luan ciami zarh hnih ah khan kan chat chairman nih khan caan na nei ve dawk aw ti kha van ka chimh tik khan ka lungthin ah thil a lang ngaimi te um phundang te si. Zeidah a si tiah cun vancungmi hna nih khan Jesuh Khrih a chuahnak kong an rak chim tikah khan kha an rak chim hlan ah khan profet Isaiah nih khan a rak chim chung cang. Zeitindah rak chim tiah khan cun Isaiah a ngan pasarih a hme 14 ah khan fa a pawi liomi nu a um lai i a ti. Cu nih cun fapa a hrin lai i a min ah Emmanuel ti a si lai a ti. Emmanuel a si lai ti i Mathai thawngṭha Mathai a ngan pakhat a me 22 le 23 chungah kan hmuhmi cu zeitindah ti tiah cun ngaknu nau pawi liomi kha a um i cu nih cun fa a hrin lai i a hrinmi fa cu Emmanuel tiah a min ti si lai. Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um timi kha si lai timi te kha ka lungthin ah lang ngai i tuzingka caan ah hin tuchun ni i Christmas kan timi kan sunhlawih lengmang mi ni hi Emmanuel Pathian, Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um, Pathian kan sinah a umnak thawngṭha te khi tuzingka caan hin i hrawmh hna usi ti kha ka van i thawhpimi a si i zarh hnih thum chung hrawng kha ka lungthin ah khan tampi kha ka van ka kan ka timtuah ve. Mi hi bia te khi ka nunnak ah rak rat tikah cun Christmas timi hi pakhatnak bik ah kannih kan theihnak ah cun Christmas cu Jesuh Khrih a chuah camtuak a si i misual mi hna a kan tlanhnak ni a si tin kan rak ruah i tuzingka caan ah chim ka duhmi cu Christmas timi cu dawtnak ni a si ti khi chim ka duh. Christmas timi cu pakhatnak ah dawtnak ni a si. Zei ruangah tiah cun Pathian nih misual amah he aa rem kho ti lomi nangmah le keimah kha kan i rem khawh ṭhan nakhnga fapa neihchunh te vawlei ah a kan pek i dawtnak a langhternak ni si. Tuchun ni ah hin ka zawn a rak rami kan dihlak hi dawtu nei loin aa ruatmi kan um sual ma? Kanmah le kanmah hi zei kan ti lai, dawtnak a hmu kho lomi a chambau tuk in kan um sual maw? Tuchun ni Christmas timi zei kan ti lai, a min cu zeidah, cu Christmas nih a tinh bikmi le a hmuhmi cu zeidah si tiah cun dawtnak ni, dawtnak langhternak, dawtnak tinco ni a si timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh. Pahnihnak ah cun hi Christmas nih a hmuhsakmi cu zeidah a si tiah cun ngaihthiamnak a si. Zei ruangah tiah cun cu ngaihthiamnak cu khoika in dah a rak i thawk tiah cun Pathian nih Eden dum chung i kan thih cangnak, a nawl kan ngeih lo ruang i kan thih cangnak, misual kan si cangnak kha nihin ni Christmas ni ah hin vancung khua khin Pathian nih a fapa neihchunh te kha sualnak ngaihthiam dingin nangmah le keimah caan hin ni a kan pek. Cu Pathian cu nihin ni ah nangmah le keimah sual ngaihthiam dingin a kan pekmi kan si i tuchun ni ah hin na nunnak le ka nunnak ah hin kei cu ka sual tuk i a Bawipa nih a ka ngaithiam ti lai lo a timi kan um ma? Siloah nangmah nih mi sual na ngaihthiam khawh lomi hna um sual maw? Tuchun ni Christmas hi a hleice in Pathian nih sual ngaihthiamnak a kan tuahpiakmi si. Dawtnak a langhter ni a si. Nang le kei nih zeizat dah dawtnak kan langhter ve ti khi van i tuak hna hmanh usih. Phundang te si hi hi thil hi kan nunnak in Christmas hi ka hmang me lengmang, ka hmang ve lengmang nain tutan ah Bawipa nih ka nunnak ah a chimmi cu Christmas timi cu dawtnak ka langhternak, Pathian dawtnak a langhternak. Minung nih hin dawtnak hi kan langh ve natein ramri kan neihter cu mu. Dawt awk aa tlakmi lawng hi kan dawt hna. Kan lungthin chung i kan hmuh khawhmi lawng hi kan dawt hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun amah ral a simi nangmah le keimah kha nihin ni Christmas ni ah hin dawtnak a kan langhter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in dah a sunlawi. Cun minung nih cun ngaihthiam awk aa tlak ti ramri kan i khiahmi minung lawng khi kan ngaihthiam tawn hna. Sinain Pathian nih cun ngaihthiam awk aa tlak ti lomi, amah he aa rem kho ti lomi, amah i he zeitihmanh in aa chawnbia kho ti lomi pehtlaihnak a cat cangmi nangmah le keimah kha ngaihthiamnak a kan serpiak ni a si. Cu tluk i a ṭha i Pathian nih a kan tuahpiak ve mi a simi ah hin nangmah le keimah nih ngaihthiamnak, dawtnak hna a chambau tukmi kan si sual si ahcun tuchun ni Christmas i a putmi dawtnak le ngaihthiamnak hi a thar in kan nunnak ah i lak ṭhan hna usih ti khi thazaang van in pek hna ka duh ngaimi si. Le hika zawn te ah hin zeitindah phunli te hin ka van ṭhen mi te um tu tan ah hin e Bible ca cu ka chim cang bantuk khan chirhchan ahcun Isaiah a ngan pasarih a hme 14 le Thawngṭha Matthai a ngan pakhat a hme 22 23 kha si lai i Emmanuel ti cu Pathian kan sinah a um ti kha si lai. Cu Emmanuel Pathian kan sin a ummi cu zei bantuk in dah a langh timi kha tuzing ka caan ah hin i ruah ṭi hna usih ta ka van i kenmi si. Um, ngakchia pawl zong khi tlawmpal an um pah ve te ka lungthin chungah khin ka van i tim tuah ve ngai e. Cu cu zeitindah kan tel te God is with us in our service. Zei kan tuahnak paoh ah hin Pathian hi kan sinah a um. Tuchun ah zei kan tuahnak paoh ah hin Pathian hi Emmanuel Pathian cu na sinah a um ma ka sinah a um ma ti khi van i hal ta hna usih tiah pakhatnak ah hal ka duhmi si. Tuchun ni ah hin kan nih cu biakinn chung lawng ah hin Emmanuel Pathian kan timi Pathian cu kan sinah a um tiah kan ruahmi Pathian hi biakinn chung lawng hna hin kan sinah um tawn. Kanmah nih ramri kan i khiahmi kan duhmi cin lawng ah hin cu Pathian Emmanuel Pathian kan sinah a ummi cu kan chiah tawn. Sinain cu Pathian cu zei kan tuahnak kip paoh ah a um ko ee ti kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Cucu khoika dah kan hmu Exodus a ngan pali a me pahra 12 chungah cun zeitindah kan hmu tiah cun Pathian nih Moses kha a auh. Moses rak ra law Israel mi hna kha Egypt ram mi chungin chanchuah dingin hruai dingin ka sinah lak rak ra law cucu kaan hman lai a ti. Moses nih zeitindah ti kei cu hmurchum ka ang ka si. Moses hi Egypt ram fimnak vialte a cawng dih i a thiam dih i Egypt ram i siangpahrang fa dirhmun in cawmmi a si ko na tein Bawipa nih nun ah training a van pek i nun a van cawnter i Bawipa zeizong vialte tuah khotu pa tangah nun a cawn tikah cun Bawipa hmaika ah khan a thiam ti lo zeihmanh. Bawipa hruai ka hau cang. Bawipa hmaika khan zeihmanh a thiam ti lo. Tuchun ni ah hin nang le kei cu kan sin ummi Pathian hi a langh khawh lonak cu kan thiam tuk tawn ruangah khin si. Kan ti khawh tuk tawn ruangah si i cu Pathian cu kan chung taktak ah hin kan umter lo ruangah khin kanmah thiamnak hi a lang peng i Bawipa thiamnak le ti khawhnak hi lang tawn lo. Kha Moses cu Bawipa hmaika a van ti tikah cun ra ka sal ka fale Israel Israel mi hna sal in an tang i chanchuah dingin na kal lai ti. Moses nih cun Bawipa hmaika ah zeihmanh a si lo kha aa hmuh tikah cun hmurchum ka ang ka si. Kei cu chim le rel lei ah a tlamtling lomi ka si. Zeihmanh thiammi le hngalhmi ka neih lo caah ka kal kho lai lo ee ti. Pathian nih a timi hi ka duh tuk. Na hmur hodah ser ti. Na hmur hodah ser te? Na hmur na ka hodah ser? Na ka le na hmur ah keimah ka um lai te kan Pathian min thangṭhat siseh. Tuchun ni ah hin Jesuh Pathian kan sinah um kan ti ko na tein kan hmur kan ka ah hin Pathian Jesuh hi a um lo tikah hin kan hmur kan ka in mi ngaihchiatnak kan tuah peng. Mi lungfahnak kan tuah peng. Kan hmur kan ka in Bawipa sungpar lianngannak kan langhter kho lo. Kan nih nih kan ruahmi cu kan nunnak chung lawng ah hin Pathian hi um rua kan ti. Sinain Pathian nih cun keimah cu nan Pathian ka si i nan zei tuahmi thil kap paoh ah ka um lai. Emmanuel Pathian nihin ni Christmas kan hmanmi Emmanuel Pathian cu nihin ni ah a chuak i nan sinah ka um lai a ti tikah khin na lungthin lawng si lo na ka na hmur zong hin Bawipa um. Cucu Moses sinah fiang tein a chim. Cu ruangah cun cu Pathian sin i a ummi hna nih cun biachim holh rel zong kan i ralrin a hau. Mi caah fahnak lawng te a chuakmi kan hmurka chuah tikah khin Bawi cu Pathian cu kan sinah um lo. God with us our service. God with us no my mouth ti si lai. Kan ka ah Pathian a um lo. Kan lungthin chungah cun Pathian cu a um te kan ruah na tein kan ka kha kan control lo tikah khan a um lo. Sinain Moses sinah cun Pathian nih cun zeitindah ti cun na ka ah ka um lai ti cu. Khuaruahhar ngai si. Na ka ah ka um lai ti. Sinain Moses nih cun Pathian hmaika ah cun zeitindah ti ṭhan? Aw na um ko lai natein ka ti kho lai lo a ti. Ka ti kho lai lo a ti tikah Pathian nih zeitindah ti? Ti si ahcun a ti. Nangmah aan hruaitu dingah Aaron tu kha ka fial lai ti. Tuchun ni ah hin dawtmi u le nau hna, kan mur kan ka ah hin Pathian nih a kan sermi hi murka ah hin Pathian nih a um pengmi hi Bawipa thangṭhatnak le Bawipa lawmhnak le Bawipa duhnak ah kan hman lengmang lo a si ahcun Bawipa ngaihchiatnak hmantertu hmurka ah cang ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Tuzing ka caan ah khin ka biathli pakhat te kan chim hna lai. Zeidah si tiah cun te minung hi bia kan chim, holh kan rel, zei kan ti lai, thil kan chim tikah khin mi vialte nih hin a kan ei dih ve lo. Mi vialte zong nih khin ei loin a kan um ve lo. A cheu a kan duhmi an um lai, a cheu a kan duh lomi an um lai. A cheu a kan remmi an um lai, a cheu a kan rem lomi an um lai. Si ko lo mai? Zeitik hmanh ah khin min vawlei kan nun chung le minung kan si chungah khin mi vialte hna lungton kha a ngah lo. Pathian lung hmanh pei kan ton lo cu zeitindah mi vialte lung kan tong kho lo, mi vialte lung kan la kho lo i mi vialte nunnak ah khan influence kan tuah kho lo na tein mi vialte lungthin chung i influence kan tuah khawhnak bik cu thlacamnak si. Thlacamnak si. An rem lo tu pa ca khan thla va cam piak man ka duh lo ti kho bak lai lo. Bia na chim ahcun nangmah na bia te hna cu te lai el ko lai duh lai lo. Natein na bia a ngai duh lomi cung caah khan Bawipa sinah thla cam piak hmanh. Mathai chungah cun zeitindah ti na ral caah thla va cam a ti. Nangmah nih phu phalak hau lo, na ral caah an huatu caah khan thla va cam law a lu cungah meiṭil na chiah bantuk si ko lai e ti. Hallelujah. Cu ruangah cun nifatin te kan lungthin, kan hmur, kan ka, kan ruahnak in hin Pathian kan sinah a um ko a si ahcun mi caah chiatnak le mi caah fahnak phortu si loin Bawipa sunpar lianngannak a langhtertu peng kan si khi Bawipa na kan duhpiakmi kan si. Kha cu ruangah tu chun ni ah hika zawn ummi na thil tuahmi zeizong vialte ah hin Bawipa a um ma, Emmanuel cu na sinah a um ma, e cu Emmanuel cu aan hruaitu si ma, aan cawnpiaktu a si ma timi kha number pakhatnak ah van in hal hna ka duh i Moses cu na thinphang hlah, na ka sertu kha keimah ka si, na ka ah khan keimah ka um lai a ti. A mak tuk. Tuni ah hin zumtu tampi hna hi kan lungthin cu chim lo, kan ka ah hin Bawipa um kho lo. Kan ka kan ka ka khat kan pau bak ah hin Bawipa ngaihchiatnak, Bawi mi pakhat lunglawmh lonak lawng te si. Tu zingka caan ah hin hi Christmas na lawmh lengmang mi, hi Christmas kan ti lengmang mi hi Pathian kan sin i a rak ratnak dawtnak langhternak ni a si i ngaihthiamnak langhternak ni a si ni ah hin na kai a um ve mi Pathian bia tu nih khan nangmah damnak an pe seh law na pawngkam mi caah damnak si ko seh ti kha van chim ka duh. Pahnihnak ah cun zeitindah kan hmuh te kan ti ṭhan tiah cun kan harsatnak vialte chungin hin Pathian kan sinah um. Struggle mu. Kan harsatnak vialte chungin hin Pathian kan sinah um. Ka duh tuk ee. Cu ahcun khoika zawn ah dah kan hmuh? Isaiah a ngan 43 a hme pahnih, Isaiah 41 a hme pahra, ṭih hlah, na sinah ka um, mei lak na kal lawngah na sinah ka um te. Ti lak na kal zongah khan na sinah ka um te. Ti hlah, na sinah ka um zungzal timi hi Pathian bia a si. Kha tuni ah Emmanuel Chin Baptist Church nih zeidah kan i tlangtar ti hlah na sinah ka um ti si cu. Tuchun ni ah hin chungkhar khar pumpak kan nunnak ah zeidah kan ṭih? Pathian nih kan harsatnak chungin hin ti hlah na sinah ka um a ti. Isaiah chungah cun fiang tuk a timi cu mei lak na kal lio zongah khan e na sinah ka um ko e ti. Zeimaw caan ah cun kan nih cu ti kan ṭihmi thil a tam ngai ve cu ti. Kan ṭihmi thil khi Bawipa ca khin cun zei kan ti lai? A hme tukmi si. Bawipa nih ṭih hlah a ti i a lianngan bikmi cu zeidah a si? Sual man thihnak a simi zungzal hell chung hmanh i a kan kham i zungzal nunnak a kan petu pa nih ṭih hlah a kan ti cun zeidah kan ṭih ding si te? Ṭih ding um ti lo. Cu ruangah cun Sadrak, Mesak, Abednego cu meiphu chung an paih lio ah khan an ṭih lomi kha zeidah a si? Bawipa an sin um caah a si. Bawipa an sin um caah ṭihnak an nei lo. Stephen cu Bawipa a biak i Pathian a zulh tikah mi tampi hna nih Stephen cu lung in an cheh i an den lio ah khan van lei a zoh i ni bu te le mithmai panh bu tein a um i Jesuh Khrih kha Pathian pawng ah khan Jesuh Khrih a ṭhut ko kha ka hmuh ee a ti tikah pan te le lawmhnak in a harsatnak kha i kan ti lai a tan khawh. Tuchun ni ah hin nang zumtu nangmah le keimah cu te harnak te tlawmpal te kan ton zong ah kan tan kho ti lo ai. Pathian kan sinah um kan ti ko rual rual in hin nihin ni na harnak ka harnak kan sining vialte chungah hin kan tan khawh lo zia hi a lang ko cu. Na fiang tuk ve ka fian tuk ve mi si. Sinatein tuchun ni Christmas ni Emmanuel Pathian kan sinah a um timi nih cun na sinah ka um ti hlah zei bantuk harsatnak na ton lio caan zongah na sinah ka um a kan ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu i lak a hau. I nunpi a hau, i cawlcanghpi a hau timi kha van chim ka duh i cu ruangah cun Daniel zong kha van zoh hmanh usih. Daniel cu a sinah Pathian a um i cu Pathian a ummi cu aa fian ruangah chiandeih thong chungah an paih lio ah khan a ṭih lo. Zei ruangah a sinah Pathian um ti kha fiang tein a thei. Tuchun ah hin kannih cu tlawmpal te zei kan ti lai harnak tlawmpal te maw fahnak tlawmpal te maw buainak tlawmpal te maw kan sin a um tikah hin kan sin ummi Pathian hi kan philh tawn i kanmah tein kan harsatnak hi van buaipi hmasat kan timh tawn kan buaipi khawh ti lo tik tu lawng ah khin Bawipa khi kan van sawm tawn cu te sinatein tuchun ni ah hin kan buainak kan harsatnak zeizong vialte ah hin Pathian kan sinah a um ko cu Pathian nih cun ṭih hlah na buainak kha kaan theihpi a kan ti. Cu a kan theihpinak timi cu zeidah a si? A kan phisin piak lai tinak si cu. Kan harnak kha a kan kalpi lai i a kan bawmh lai tinak si cu. Minung le minung hi ti zeimaw caan ahcun harnak aa bawm kho ding ngaimi hi kan lo na tein a dih donghnak tiang hin kan harsatnak hi kan i bawm kho lem lo dakaw. A dih donghnak tiang ah hin kan i dirpi kamh kho lo lem dakaw. Sihmanhsehlaw nihin ni i a chuakmi naute nih cun kan sin a um ruangah hin kan harsatnak vialte chungin hin ṭih hlah u kan chuah hna lai ti kha a kan cawnpiakmi la kan kamhmi si. Kha number pathumnak ah van zoh ṭhan hna usih law zeidah kan hmuh tiah cun kan ngaihchiatnak zongah hin Jesuh Pathian hi kan sinah um ko ee. God with us our sorrow. Ti kan ngaihchiatnak vialte zongah hin Pathian hi kan sinah a um ko ee. Ṭha tuk ee. Cu ruangah cun pei ti kan dawt tukmi hna kan nu le kan pa hna le kan dawt tukmi kan u kan nau le kan fale hna nih a kan ṭhen tik zongah a dih donghnak tiang in kan ngaihchiatnak a phanh lonak hi Bawipa kan sin um ruangah a si. Ngaihchiatnak a tong maraw kan phanh lonak hi Bawipa kan sinah um ruangah a si cu. I mi ka zawn te hin ka duh tukmi cu zeitindah si tiah cun Genesis a ngan 16 a hme 11nak bi te ah khin kan zohmi cu zeidah si tiah cun sal a simi fa zong a si lo i nupi zong a si lomi sal a simi Hagar nih khan harnak tawpkhawk a phanh i these ram ah a ummi buainak a ton lio ah khan Bawipa a sinah a umnak te kha a rak langhter. Pathian nih Hagar na harsatnak le na ngaihchiatnak hi kaan hmuhpiak ko dakaw ti kan Pathian min thangṭhat siseh. Tuchun ni ah hin zei bantuk lei ah dah na ngaih a chiat? Thlarau lei ah thazaang ṭhawng loin na ngaihchiami na si ma? Taksa sinak ah a ngaihchiami na si ma? Na kal na ṭhentakmi na fa ma, na nupi ma, na pasal ma, na u na nau ma, an kaltaktu hna ruangah khan a ngaih a chiami na si maw? Bawipa nih na ngaihchiatnak he aan theihpi dah aw. Cu Bawipa cu na sin le ka sinah a um ko dakaw timi khi tuzing ka na hin thazaang van in pek ṭhan na ka duh. Hagar cu beidonghnak taktak, ngaihchiatnak top pakrawk ah a phan i ramcar lakah dinti zong a neih lo lio ah khan Pathian nih a hmuh i a chawnh i Hagar na ngaihchiatnak hi kaan theihpi ko dakaw a ti. Cu a theihpi tikah cun a fapa Ishmael cu a hrin ciammam i Ishmael cu a min ah zeitindah ti Pathian nih a ka theihpi ko tiah min a sak ko cu. Ishmael min cu Pathian nih a ka theihpi ko ti si. Tuchun ni ah na harsatnak, na fahnak, na sinak vialte kha Bawipa nih aan theihpi ko hawi dawt. Bawipa nih theihpi lomi zeihmanh aan nei lo. Aan theihpi dih. A kan theihpi dih. Kan harsatnak vialte, kan fahnak vialte, kan ngaihchiatnak vialte hi Bawipa nih a kan theihpi ko ee ti. Kha Deuteronomy a ngan 31 a hme pariat chungah cun keimah cu na sinah ka um lai a kan ti hoi. Kha. Cu ruangah nihin ni ah cu Pathian cu kan sinah a um ko na tein nifatinte kan nunnak ah minute caan le second pangin kan sinah cu Pathian cu a um ko na tein cu Pathian nung nih umpi mi ziaza cu kan nei ma ti khi a poimawh mi a biapi tuk mi si. Cu Pathian nih hmuhmi umpimi ziaza cu kan nei ma ti kha um. Kha tu chun ni ah hin mi tampi nih nan van ka hal ve men lai. Pathian nih a kan umpi na ti cu zeitindah a kan umpi ning si? Hlan lio ah cun biakam hlun ah cun awi na chawnh hna, a hruai hna, a umpi taktak ko hna i biakam thar ah cun Jesuh Khrih kha a zultu hna nih kum thum le ti kha an zulh i an a taksa in a va umpi ko hna. Nihin ni ah cun zeitindah cu Pathian nih cun a kan umpi ve ning cu si ti zong khi hal dingmi um kho men. Cu zawn ah cun thin chim ka duh. Jesuh cu vawlei ah kum thum le ti a um i a zultu 12 hna he Pathian pennak thawngṭha chim in kar an hlang i an ṭhu an dir i he tiah vancung pennak thawngṭha biatak kha a rak cawnpiak hna, a rak chimh hna. Cu lio ah cun Jesuh Khrih cu ka Galilee ah a um i Kapernaum khua ah um kho lo kha. Kaa khat ah khua a um cun kaa khat a um lo i mizaw vialte nih khan an rak fu a herh i midam lomi nih khan an rak fu a herh i sualnak in luat a duhmi nih khan an rak fu a herh. Tuchun ni ah cun Jesuh nih zeitindah a ti? Ka fale hna, keimah cu nanmah sinin ṭhen ka si lai, lak ka si lai, kal ka si lai na tein a ti. Nan sinah Thlarau Thianghlim kan chiahtak hna lai ti. Cu Thlarau Thianghlim nih cun na nun lam aan hmuhsak lai, aan cawnpiak lai ti. Hallelujah. Ṭha tuk ee. Tuchun ni ah hin Pathian kha na mui na mit in na hmu lai lo. Jesuh kha na hmu lo na tein nifatin te na nunnak ah khan cu Thiang Thlarau cu na nunnak ah khan ummi si. Nun aan cawnpiaktu a si. Lam aan hmuhsaktu si. Thla na cam khawh lo lio caan i thlacam ding agenda aan chim i aan aupiak i Pa sinah khin hrum lei theih loin aan cawnpiaktu le aan chimhpiaktu cu cu Thiang Thlarau cu si. Hallelujah. Bible kan rel i kan fian khawh lo lio caan ah fian khawhnak a kan petu cu cu Thiang Thlarau cu si. Cu Thiang Thlarau cu nihin ni ah hin a pammi hna le a lami hna sin paoh cun Jerusalem khua zong a um i Israel zong a um i Laitlang zong a um i tu chun ni nangmah le keimah sin zong ah hin um ee. Cu Thiang Thlarau cu cucu Jesuh nih a zultu hna sin a rak chim. Cucaah cun ka kal lai sinatein bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna lai. Cu Thiang Thlarau nih cun na nunnak phun zakip kha lam aan hruai lai i thil ṭha aan hmuhsak lai a ti. Ṭha tuk ee. Cu ruangah cun nihin ni ah zumtu nangmah le keimah hi cu Thiang Thlarau cu kanmah sinah um. A tuan deuh ahcun Pathian kha kan sinah um si cu mu. Atu ahcun Thiang Thlarau kha kan sinah a um. Ni ni khat ahcun kan nih zong khi Pa sinah kan va um ve te lai cu. Kan va um te te lai, Pa sinah kan va um ve te lai kha. Cu ruangah cun tuchun ni ah hin na sin ummi Thiang Thlarau nih nun aan cawnpiak tikah, lam aan hruai tikah, aan chimhhrin tikah lunglawm tein cohlang law cu Thiang Thlarau lamhruainak le umpinak le hmuhsaknak cu tingco ve dingin Bible nih hin thazaang kan pek i nung hna seh tiah kan duhmi zong a si ve e ti kha tuzan caan tuzan lei caan ah hin thazaang van in pek hna chimh hna zong hi ka van duh chihmi si. Zeima caan ah cun te zumtu tampi hna hi kan nunnak ah hin Pathian nih kan sinah a um kan ti ko na tein harnak taktak le ngaihchiatnak taktak le a biapi taktak. takmi kan phanh tikah hin Thiang Thlarau a kan hruai zungzal i bia a kan ruah i a kan cawnpiak i nun a kan hmuhsaktu hi nang cu rak um ta rih law keimah nih hin khua ka van khan ta rih lai kan ti tawn te. Kha bantuk si loin khan cu Thiang Thlarau nih cun nifatin te kan nunnak ah thil ṭha a kan tuahtermi le thil ṭha kan hmuhsakmi, kan ngaihchiat lio caan ah a kan hnemtu, kan lung aa lawmh lo caan ah lunglawmhnak a kan petu, kan um har lio caan ah nau bantukin a kan awitu cu Thiang Thlarau cu tuchun ni nangmah chung le keimah chungah hin a um. Cu Thiang Thlarau nih cun nun cawnter a kan duh i cu Thiang Thlarau nih cun Pa lunglawmhternak ding caah hi vawlei kan nun hi hmanter a kan duh. Cuti a hmangmi hna nun paoh ahcun nawlngeihnak kha amah tein rak ra ko. Nawlngeihnak kha amah tein rak ra. Toidornak kha amah tein rak ra. Cu ruangah cun pei Jesuh Khrih cu siangpahrang sinak, Pathian sinak kha zakhat ah zakhat a nei ko na tein Thiang Thlarau in a khatmi pa nih cun toidornak lungthin kha vailamtahnak cung thihnak tiangin nawlngeihnak kha aa thim cu tiah Filipi ah kan cawnpiakmi cu si cu. Cu ruangah tuchun ni ai ka zawn ah ka u le ka nau hna ka zawn ah rak rami kan Khrihfa kum kan Khrihfa nun hi zei can dah a si cang? Hi can chung vialte ah hin na sin i ummi Pathian, na sin i lam aan hruai zungzaltu Pathian Thiang Thlarau kha a lawmhtertu man a si. Cu Thiang Thlarau a ngaihchiattertu man a si. Cu Thiang Thlarau nih a duhmi tuah dingin nun aa pemi man a si. Siloah cu Thiang Thlarau a ralkah in a cawlcang zungzalmi dah na si ti khi tuzing ka caan hin thazaang van in pek hna ka duhmi a si. Jesuh Khrih a ratnak cu dawtnak in a ra i ngaihthiam ding in a ra ti philh hna hlah usih. Kan Christmas hmanmi zong hi i mersan zong khi a cu ve cang. Sinatein Jesuh nih te zultu pawl hna zong kha a rak cawnpiak lengmang hna natein zeitindah ti ti cun ka paw nan pawng te ka um ko natein nan ka hmu kho lo ee ti. Kan chimh lengmang hna tein nan fiang kho lo ee ti. Tuchun ni ah hin daw a ṭha tukmi hoi cu ti. Jesuh nih khan a cawnpiak hna, a chimh hna, mizaw a damter hna, thil phun zakip kha a chimh hna natein an fiang kho lo natein cu kan fian khawh lomi hi Bible ca chung i thil ummi vialte hna hi Thiang Thlarau nih fiannak a kan pek cu. A ṭha tuk ti. A ṭha tuk. Cu ruangah cun cu Thiang Thlarau cu tuchun ni ah hin na sinah a ummi Thiang Thlarau si. Pathian, van ah a ummi Pathian tiah vancung khua a ummi Pathian kan timi kha hi kan kan chung nun ah hin Thiang Thlarau in a um i lam a kan hmuhsak i a kan cawnpiaktu a si ko ee ti kha tuzan tlei caan ah hin thazaang van in pek hna ka duh. A donghnak bik ah number pali nak ah cun zeidah si ti ah cun Pathian cu ti kan ca hrangah khin kan tluk kan rilh caan ah kan i khawn kan i den kan i chuih pah caan zongah kan sinah a um ko. Zumtu minung tampi hna hi i chuih pah lo caan um lo cu, chuih pah caan um ve cu. Piangthara timi thlarau tuk i aa ruatmi minung zong hi chuih pah caan um ve ko ee. Sinatein cu lio caan zongah cun Pathian nih khan na sinah ka um ko ti hoi. Ah, Bawipa hi ṭha tuk. Zei bantuk kan sining vialte caan ah hin kan sinah a ummi si ko. Kan hmuh thiam ahcun cu nih cun nun cawnpiak duhmi le lam hmuhsak duhmi thil tampi hi kan nei ko. Cu ruangah tu chun ni ah kaa chuih pah lio caan zongah, ka tlukril lio caan zongah, ka sawnsai pah lio caan zongah Bawipa nih hin lam ṭha hmuhsak dingin ka sinah a um ko timi thazaang pek kan duhmi hna seh. Tuzan caan ah hin kan Pathian hi tuchun ni i Christmas kan lawmhmi Pathian hi zeitindah ti tiah cun mi fel tukmi hna le mi ṭha tukmi hna le mi ding tukmi hna kawl dingah ka ra lo ee ti. Mah te rian aa ṭuan kho lomi hna le misual mi hna le mi tlamtling lomi hna pawl rian ṭuan piak dingah ka ra ti kan Pathian hi. Tuchun ni ah hin a ding tukmi le a fel tukmi le a ṭha tukmi nih hin cu Pathian hmuh cu a har tuk. Cu Pathian an chung i umter le nun cawnter cu a har tuk. Ka ding tuk ko, ka fel tuk ko na ti chung paoh kha na chungah ummi Thiang Thlarau, na chungah ummi Pathian cu cawlcang kho lai lo ee. Nangmah na dinnak kha pei cawlcang cu. Nangmah na felnak kha cawngcang. Naa zuamnak nih khan Bawipa cawlcanghter kho lo. Kan ṭhawnnak nih hin Bawipa cawlcanghter kho lo. Sihmanhsehlaw Moses cu a cawng ve, a thiam ve, a fim ve tukmi si ko na tein Israel mi hna chuahtu dingah Bawipa nih a auh tikah khan cun na hmur hi hodah ser, na hmur ah keimah ka um a ti. Na hmur ah keimah ka um ee. Tuchun ni ah hin nangmah le keimah zong Bawipa hmaika ah hin nausem bantuk si ko hna usih. Sual ah hmumi si ko hna usih. Cu tikah cun Bawipa hi kan sinah a um in nihin ni na sualnak le ka sualnak vialte hi ngaihthiam a kan duh tukmi kan Pathian a si. Dawt a kan duh tukmi kan Pathian a si. Lam ṭha hmuhsak a kan duh tukmi kan Pathian a si. Sinatein nangmah le keimah nih pei hmuhsak kho lo dingin kan phenh peng cu. Kan thiam tuk tikah Bawipa thiamnak lang kho ti lo. Kan ṭhawn tuk tikah Bawipa ṭhawnnak lang kho ti lo. Thil kan ti khawh tuk tikah Bawipa a thil ti khawhnak a lang ti lo. Zohhmanh, vawlei Jesuh vawlei a len lio ah khan phungbia cawnpiaktu saya tampi hna zong nih khan anmah cu phungbia cawnpiaktu le Farasi an si i nawlbia zulmi an si, dinfelnak in Pathian a kawlmi hna nih khan Jesuh kha an pawng um ko natein an hmu kho bak lo kha. An hmu kho bak lo. Biaṭha a ruah hna an thei kho lo. Tuchun ni ah hin fel na tinak, thiam na tinak, na hngalhnak vialte nih khan Bawipa hmuh khawh lonak ah na nunnak ah a daltu lian ngan bik a si ko ti kha tuzing ka caan ah tuzan caan lei caan ah hin thazaang pek kan duh hna. Zeidah Bawipa hmuh khawhnak dingah na nun ah daltu a si? Na sin i a ummi Pathian cawlcanghnak dawntu dingah na sin ah a ummi zeidah a si? A thar in i check ṭhan hna usih ti hi kan forhfial duh vemi hna a si. Kan kanmah le kanmah nun i hmuh khawh lo ahhin cun ti zei kan ti lai, mi nun khi kan va hmuh khawh tuk cu. Cu ruangah cun Mathai chungah kan cawnpiakmi cu na mit eknak khoih hlah, na mi mit ek khoih va tim hlah ti. Kanmah kan sining i hmuh hmasat lo ahcun mi nun zong khi chan chuah khawh an si lo. Kan pawng kan kam kan va le kan fale nun zong chan chuah khawh a si lo. Kanmah nun kan i hmuh hmasat hau. Bawipa hmaika hin nihin ni ah ka tling ko a timi kan um hnga maw? Ka dik ko, ka fel ko, ka ṭhawng ko a timi kan um hnga maw? Bawipa hmaika ah hin ka dik lo, ka fel lo, ka tling lo a timi hna sin paoh khin a dikmi Pathian nih nun a hrawmh tawn hna. Hallelujah. A dikmi Pathian nih a diknak a hrawmh tawn hna. Lungsaunak a neimi Pathian nih lungsaunak a hrawmh hna. Toidornak a neimi Pathian nih toidornak a hrawmh tawn hna. Nun a cawnter tawn hna. Cu ruangah cun tuzingka tuzan caan lei caan ah hin dawtmi u le nau hna, na nunnak ah nangmah na lian ngan tuk ahcun tuchun ni i nangmah le keimah tlanh ding i vailamtahnak cung i thi ding i dawtnak he ngaihthiamnak he a chuakmi Jesuh Khrih hi cawlcang kho loin na ṭemṭawn sual lai na lungthin ah. Chuak kho loin na ṭemṭawn sual lai. Cu Pathian cu nazi 24 zeitik caan paoh ah naa hngilh zongah naa ṭhangh zongah rian na ṭuan zongah khoika na umnak hmanh ah Emmanuel Pathian cu na sin le ka sinah um pengmi Pathian a si. Cu Pathian nih cun lam ṭha hmuhsak a kan duh i zeizong vialte kan tuahmi kan service vialte ah siseh, zeizong vialte kan harsatnak chungah siseh, kan ngaihchiatnak chungah siseh, kan tluk kan sawnnak chungin siseh, nun cawnpiak a kan duh i biaruah a kan duh i dawtnak tling, ngaihthiamnak tling ngeihter ve i nun cawnter ve i mi sinah cu dawtnak cu va luang liam ve hna seh tiah a kan duhtu kan Pathian a si. Cucu a kan duhpiaknak cu a tlamtlinhtertu dingah nihin ni ah nangmah le keimah hi Bawipa nih a kan auh, a kan sawm ti kha van chim ka duhmi si. Tuchun ni ah hin nihin ni tiang i piangthar zumtu Khrihfa kan i ti ko na tein mi pakhat tal sin zong i siaherhnak, dawtnak, zei kan ti lai, zungzal nunnak thawngṭha chim duhnak lungthin zong na neih ve rih lo si ahcun na nun chungah khan Pathian ka sinah a um ma ti kha i check ta hau rih ti. God with us our life kan ti lai. Pathian hi ka life ah ka nunnak ah a um ma ti khi i check hau rih. Cu mentuk Pathian a ummi hna nunnak le lungthin chungah cun pakhatnak ah mi zawn ruahnak, thlarau tlau zawn ruahnak, keimah bantuk a tlaumi minung kha Bawipa khi hram a hruai ve duhnak lungthin an nei tawn cu. Tuchun ni ah zumtu nangmah le keimah khi ti kan selfish tuk. Kanmah karkalak huih in kan nung. Kanmah kan him ahcun a za kan ti. Mi zawn ruahnak kan nei bak lo cu. Ho paoh hi kan si, keimah zong ka si kho, ho paoh kan si. Mi zawn ruahnak kan nei lo. Mi zawn ruahnak kan nei kan timi cu kan hawng cung lawng si. Nunnak taktak tak in mi cungah zawnruahnak kan nei kho lo. Cucaah cun cu bantuk hna minung nangmah le keimah sinah cun Jesuh Khrih at kan timi nihin ni Emmanuel Pathian cu a um taktak hnga ma ti i hal caan a si cang. I hal caan a si. Cucu i hal hna usih tu chun ni kum thong hnih le kum 20 le kum thum Jesuh Khrih chuah camtok kan lawmh ni ah hin cu Pathian cu kan sinah a um ko a si ahcun pakhat tal cu i thleng hna usih ti hi kan sawm duhmi hna seh. Jesuh cu nihin ni ah hika a rak ratnak cu dawtnak langhternak le ngaihthiamnak langhternak ding caah a ra i nihin ni ah nangmah zong dawtnak zeizat dah na langhter khawh ve i zeitindah ngaihthiamnak na hmuh khawh ve? Cu Thiang Thlarau nih, cu Pathian nih na nunnak ah nifatin te aan umpi ko a si ahcun pakhat tal kaltak khawhmi hlawkmi na nei ve maw ti kha thazaang kan van i pek khawh tawk siseh law kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh.